chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa ama llulla ama qilla amataq llaqtanchikpa kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaqay chaykaramuchkanchikña rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales wawqillaykuna pallaykuna hinaspapas lluqsiykamuchkanchikta a través de frecuencias, 100.5 Radio Agricultura Cegelambras y 89.7 Radio Agricultura Vinchos. Kunan kachkanchik 25 noviembre killa, 25 noviembre killa, horanchikpas 8:08 de la noche, apurawllaman horapas ripukuchkan, aw. Ña riki chaykamunchikña willanakuychikña, ya, ña willanakuychikña, wawqillaykuna, panichallaykuna, willakuykunata aparimusqayta uyarinaykichikpaq. Bien, willakuyman yaykusunchik, wawqillaykuna, parapas mana hikutakamuchkanchu, astawan cenami niwachkanchik. Kay punchawkunapaqqa rupaysi kanqa nisparaqtaq. Mallay mama rupaypaq lliwchi kawsayninchik chakirullanqa. Paqarin minchakunam rupay kakunqa nisyu nisyu rupay, chaynataq chay rayos ultravioleta nisqanpas chayarimunqa. Y chay rayos ultravioleta ama chayariwananchikpaqqa makurachayuq ruquchayuq purinanchik y manga larga rika, makipas mana jala makillaqa, jala chakillaqa mana siempre. Riki manga larguita, pues manga larguita, imaynam chaynapi Medio Oriente nisqanpi chay musulmankuna lliwta maytukuruspa purinku anchaynam purinanchik, pero que imaynanpi, porque chay rayos ultravioleta nisqan rika, cuerpochanchikmi yaykuruspaqa hasta cancerpis hapikunmansi riki wawqillaykuna pallaykuna, enfermedad de la piel ninku riki huk clase unquykuna kan, chaykunapas hapikunmansi, entonces chaykuna preveninanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna, mejor riki manga larga y uray huysucha riki, huysucha imawan churakuspapas y ruquchayuq ruquchayuq kama y mana imapas haykapas pasasunchu, más bien kay intiqa riki allinninchikpaq riki, pero sichum jalalla, jala umalla, jala makilla, jala kunkalla aw purinki hinaptinqa ima pasarukunqa de que chay rayos ultravioleta riki afectawaswanchu wawqillaykuna panchallaykuna. Mas rimari wawqichallay panichallay, mas rimari kay programallanchikpi kaqayriki kaqaya kay universidad mamalla maminalla rimay universidadpi yachasqanchik hina riki kay domingo punchawta, domingo punchawta hayninpa domingo 23 de noviembre apakurqa riki examen admisión 2 nisqan riki, examen de admisión 2 kay 2026 paqña riki, chaypini clase apanankupaq. Pero imataq pasakun wawqillaykuna pallaykuna, ña yachanchikña, chisim willamurqaykichik. Primero apakurqa allinpi, pero chaqaya riki, mana riki chay allin ima niswantaq kaypi chay dispositivo electrónico nin riki, chayta qichwapi mana atinchikchu traduciykuyta, pero niykusunchikña chay dispositivo electrónico nisqanniyuqkunata 22 riki hapirullanku riki. Mana chayllachu niwanchikta riki wawqillaykuna pallaykuna de que karusqas ima nichkanmi. Karusqa este chay ingreso a la universidad nisqan rantinakuy. Chaymanta qayna punchaw nirqanchiktaq mana chayllachu astawanqa este aslla yaykurun. 1200 chanraq kasqa riki vacante chay 1202ninmanta yaq 400 masnillan yaykurun, 700 masnin faltaron, chay más de la mitad vacante puchurun. Chayta qayna punchaw qhawarqanchik. Chaymanta uyariyta munanki qayna punchaw programanchikman yaykuykuy, chaypim tarikullachkan. Pero kunan Contraloriañataq intervinieron wawqillaykuna pallaykuna kay universidad mamallay mama. Kayqa puntakunamantachu karqa, kunanllachu karqa, imayna chayta riki qatipachina, chaypaq kachkan riki ña fiscalía uyarisqakuñas puntakunatapas chayna kasqanta, pero kunan wata interveniykunku. Ojalá allinpaq, ojalá allinpaq wawqillaykuna pallaykuna. Kunan Contraloría intervinieron hinaspas tarirun irregularidades kay proceso de admisión pi wawqillaykuna pallaykuna. Contraloría tarirun chayta. Kunanqa Contraloriaña qayna punchawqa riki karqa fiscalía, incluso domingo 8 de la noche chay horamanta qallaykurqa riki mana chay procesokuna tukuchkaptin riki fiscalía interveniyta. Punchawñataq riki chay dispositivo electrónico yuqkunata riki hina kikin trabajador de la universidad intervenirqaku. Puro intervenciones. Chayqa siempre pasakun riki sapa examen admisión, pero intervención de alumnos o control de alumnos con dispositivos electrónicos nisqan riki. Pero tarden riki chay proceso admisionta chay tukuchaykunku kamas chaylla fiscalía taqwichakurun riki. Kunanñataq Contraloría ima nichkantaq? Manan documentokunata chay exoneradokunapata revisaykusqakuchu. Chay documento de exoneracionqa kachkanmanpas quizaya falsificado, mamallay, mama chaypis kachkanchu imaynataqcha kaypiqa manayá niwachkanchikchu arí kasqam nispa, porque kaypiqa niwachkanchik solamente figura presunto, nichkan presunto, presunción. Kay presuncionpiqa rikaw hay también presunción de inocencia. Así que kaypiqa mana chiqaptapuni niwachkanchikchu arí karunmi karunmi nispa riki. Único niwachkanchik manan chay exoneradokunapata revisaykusqakuchu kay universidadpi a momento de admisión niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypi kachkan kay informe número 100, a ver, informe número 14 2025 OSI. Chayqa kachkan kay informe de Contraloría. Chaypi nichkan riki kay informe 14 2025 OSI. Chaypi tarirunku tawa irregularidad nisqanta. Mana chay documentokunata de postulantes exonerados revisasqakuchu. Mana. Y kunan wata manachu revisaraku hinaptinqa watan watanchiki chaynalla wawqillaykuna pallaykuna. Haykapimanta ari puntakunataqa mana llumpaychu kay documentokuna falsificay karqa. Kunan ultimomanña más, pero igual puntakunatapas, cuántos admisiones wawqillaykuna pallaykuna. Hayka watañata universidad funciona. Entonces está grave kay situación wawqillaykuna pallaykuna. Nichkan riki no se corroboró documentos de postulantes exonerados. Kunanqa corroborana niran, ima ninan chay tupachinañam kunanqa ri kunanqa imapas sistemallapiñam. Sistemallapiñam kunanqa manaña engañanakunakunapaqpas kanñachu. A ver, hatiqnin, hatiqnin nirikaw. Ina kayllataqa tukuchaykusunchik. Kaypi niwachkanchik. Sichum hatipanmanku hinaspaqa chay documentos falsificados nisqantapas tarinmankuchá, pero como mana hatipankuchu, exoneradom kani nin, ya, exonerado kasqanki, ya, chaynaqa exoneradota quykuy, ya, chaypi tukur. Entonces, posibles fraudes, ya, puede haber, pues. Pitaq chaymanta librakun. 2. Distribución de alimentos sin control para comisiones del examen. Chay comisionadokuna kachkan riki kay examen de admisión porque mana paykunaq wasinkuman kutinkuchu riki desde incluso chay examen ruraqkunaqa amawtakuna iskay kimsa punchaw chayta quizá mana yacharqankichikchu pero ñuqa yacharqani desde puntamanta pacham iskay kimsa punchaw huk punchaw faltachkaptin wichqakuykunku hinaspa mina chay ukupiña puñunku wawqillaykuna pallaykuna chay comisión kay examen ruraqkuna imapaq chayta ruranku porque sichum rurarunqaku hinaptinqa chay ruraqkunas qunqayta chay nakunata chay tapukuykunapata mayqinkunam chay tapukuykunapa allin kasqan mana allin kasqantapas pimanpas willarunmansi ama chay willakuy pasaknanpaqmi wichqakurunku kay universidad ukupi. Según paykunapa tanteasqanmi huk punchaw, iskay punchaw, kimsa punchaw antisninta. Y kunankunaqa más facillaña kachkan seguramente huk punchaw antisninta hinaspam chaypi paykunaqa tiyaykuspanku riki ruranku. Hinaptinqa chaypi puñunanku, chaypi mikunanku, chaypi bañunku wichqakuykuspa hinaptin chaynapi chay examen limpio mana kay Universidad San Cristoballapi chayqa pasakun sino llapachallan universidadkunapim chayqa pasakun. Imapaq chay comisión de elaboración del examen ama chay respuestas ninchik chaykunata ama rantikurunanpaq. Chaymi. Entonces, imataq pasakun kaypi imaynanpitaq kay punto número 2, distribución de alimentos sin control niwachkanchik. Como wichqakuykunku, pero chaypiqa riki aparte chay comisión de elaboración, pero kachkantaq comisión rikaw, comisión kuna rikaw. Por ejemplo, tema de lo que es este kay tarjetas nisqankuna chaykunata sistematizanankupaq ahí está pues bastante achka runakuna wawqillaykuna pallaykuna llamkanku rikaw. Hinaptinqa paykunaqa mana wasinkuman kutiykunkuchu hasta tukunankukama. Tukuruspaña paqwi firmachaykun ya chayña ripuchakunku. Sichum demoranqa hasta paqarinninkama igual tukuy tuta llamkanku mana hasta ni puñunkupaschu wawqillaykuna pallaykuna chay tukunankukama. Es igual a ONPEpas manachu ONPEpas chay eleccionpi kunan eleccionpi qawasun chay tukuy tutamiki yupanku manam puñunkupaschu hasta chay tupuy tukunankukama. Chaymi avance riki chawpi tutata 1 de la mañana, 3 de la mañana, 6 de la mañana chay horakunata avancekuna hamukun riki tanto por ciento, tanto por ciento, tanto por ciento nispa. Es lo mismo. Hinaptinsi paykunapaq mikuyta riki apaykunku wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi chay mikuy apaykuypi mana kasqachu control. Mikuy yaykukun rikaw kuti kutirispachu yaykun pisirunchu wakiqkunapaq no sé imaya pasakun porque no ha habido control. Quizá ya riki niswanchik pachak llamkanku pachak exagerando ya aunque pachak suq mana nisunchik 20 nis ya 20 llam unos 4 5 no manam sapa áreapimiki especialista rikaw bueno nisunchikña 20 20llawan trabajasunchik. 20 desayuno yaykunan, 20 almuerzo yaykunan, 20 cena yaykunan, pero manamiki chay 20 chay ukupi trabajallachu, ahí está el portero, ahí está el secretario, ahí está el asistente. Hinaptinqa 20 mikuychu yaykura, 30chu yaykura. 30 yaykuruspaqa pikunapaqwantaq yaykura. Uchataqchun wakiq mana mikusqa karurqaku, chayta qhawarinku porque mana kaypi niwachkanchikchu faltarunmi nispa o pisirunmi nispa, kaypi niwachkanchik sin control para comisiones del examen. Mana controlasqa mikuy yaykukun. Al porrazo nisunchik rikaw. Pide nomás, ya más almuerzo, ahí está para él. Falta almuerzo, pipaq faltaron, ya, pa, dale nomás, dale nomás, que sea repeticua, como dicen, ¿no? Tercero, Cronograma de CEPRE perjudicó postulantes, obligándolos a pagar recargo innecesario. CEPRES mana timpunpichu tukurusqa chay documentowan ama kay admisionpi paganankupaq, seguramente exoneración pues, ¿no? Atin pagarachinku como cualquier postulante. A propósito chayta rurarunku porque kay universidadman qullqi yaykunanpaq, porque kay examen de admisionpiqa riki qullqitam huñunku universidadkunaqa. 600 kunan nisunchik, 600 mana 600chu, 6000 nisun ya. 6000 presentakunku. 400lla yaykurun. Entonces, 5600ninqa mana yaykunchu. Pero llapachanku yaykuq mana yaykuq pagarqaku chay admisión nisqa. Hinaptinqa chaypi qullqi rikaw llapachampa. Excepto de lo que son exonerados por CEPRE. ¿Aw? Ay, entonces, qullqi rikaw, qullqi kay admisionpiqa. A ver, tercero chay kachkan rikaw. Cuarto, cobro de tasas mayores a lo establecido en el TUPA por reinscripción y constancia de ingreso. Chay tasas kachkan riki ya tupa kachkan, chay tupapimiki kachkan riki tantum, tantum, tantum cuestan ya sutinchasqaña rikaw. Pero kay admisionpis mana chayman hinachu cobrasqaku, sino masta. Sichum nichkan tienes que pagar 50 soles, ya mana 50tachu, ya pagay 70, 80, chaynata pagachiq rikaw. Y chaykunatas tarirunku wawqillaykuna pallaykuna kay Contraloría. ¿Ah? Ñas Contraloría mañachkanña autoridad seguramente al rector, pues wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? De una vez chayta corrigichaykuychik. Pero examen pasaronña, hamuq examen pañachik corriginqaku. Entonces tukuy kaykunata qhawarichkanchik, mana chayllachu, mana chayllachu, huk postulante wawqillaykuna denunciakun, nichkanchik manachu hayninpa domingota 22. A ver, kayta upallaykachisunchik masta, masta. Bullawachkanchik. Ahora sí. Manachu hayninpa domingota nichkanchik rika o 22 runakunata o warmakunata, porque warmakunallarqa 18, 20, chay watayuqkunallamiki, mayor parte. Kachkanmi mayorkunapas huk iskay kaytaqa. Ah, porque universidadman yaykunapaqqa manam edad límite kanchu. 60, 70 watayuqpas yaykuwanmi universidadmanqa, así que no hay límite. Entonces, imataq pasakurun chay postulante denunciakuchkan? Nichkarqanchik kay domingota riki chay aparatos electrónicos nisqanniyuqkunata riki 22ta tarirunku nichkan, ¿no? Kaypim nin huk postulante ñuqatapas acusawarqakum chay examen ruray hora. Examen se qallarinman kasqa 10 horasta, pero yaykunaykiq karqa chay control, chay wakiqkuna ruranaykipaqa más temprano, rikaw. Ya, ukupi rik controlachikunaykiraq, ya, anaykitaraq, chay carpetaykitaraq riki, tiyanaykipaq, etcétera, etcétera. Entonces, ima pasakun? De que wawqillaykuna, pallaykuna, como las 10 de la mañana qallarin, manaraq qallarichkaptinsi chaypi kachkan altavoz, chay altavozninta, a ver, señorita o señor tal, lluqsimuy. Pitaq, mayqinnikichiktaq kachkankichik nispa niykuptinsi, kay postulante hatariykun, hinaspa presentakuykun ñuqam kachkani nispa. Hinaptinsi siqaykachinku wawqillaykuna, pallaykuna bañuman, chaypi suma sumaqta revisaykurunku. Zapatonkunatapas seguramente chustichirqa, chay chaypipas pakarun UCBta imatapas, chukchanpipas, rinrinpipas, hasta pachankunatapas hurquchirqaraqpas, no sé, porque kaypi mana chaytaqa niwanchikchu, pero Así revisión minucioso kaptinqa tukuyta ruranku riki wawqillaykuna panaykuna. Así peliculakunallapi qawanchik riki aw. Entonces, chay qayaykurun sutinta hinaspa bañoman siqaykarachin y chaypi revisaykurusqa wawqillaykuna panaykuna. Pero revisaykuspansi mana tarinchu. Mana tarinchu hinaptinsi kutirin sitionman ña examenqa kaqlla qallaykunanpaqña kachkan hinaptin kaqlla qallaykunku hinaspa yapatawan revisanku wawqillaykuna panaykuna. Porque nichkan ahí mismo kutirin rikaw sitionman revisarunkuña, chay kutirin tiyaykuchkan kamas tiyaykuspan examenta suyachaykuchkan kaqlla qallaykunqa pocos minutos nichkan, un par de minutos. Ya, iskay kimsa minutolla tiyachaykuraqpa sitionpi kaqlla qayarunku. Qamqa aparato electrónicoyuqmi kachkanki, por lo tanto no puedes dar examen nispas qaryaramusqaku wawqillaykuna panaykuna. Chaysi kunan kay panichanchikchu wawqichanchikchu, a ver, mana yachaykunchikchu porque mana qawachikuchkanchu uyachanta, pay denunciakuchkan manam examen qunayta dejawarqakuchu nispa. ¿Ah? Pay willakuchkan chay imaynam chay intervención kasqa chayta. Así que vamos a escuchar wawqillaykuna panaykuna uyariykusunchik ya, a ver. Me llama. Panichanchik, ¿ah? Bien, buenos días. Bueno, yo empecé el examen a las 10 de la mañana y nos dieron el test vocacional y la ficha del examen de admisión, lo cual me llamaron, yo era el número 23 y me llamaron y tuve que salir. Y la señorita que revisaba me dijo que una de mis amigas había caído con un dispositivo, lo cual me llevaron al servicio higiénico para que me puedan revisar y a ver si yo tenía el dispositivo, ¿no? Y lo cual yo no tenía nada, me revisaron con la máquina y no tuve nada. Salí, me devolvieron al salón, pasaron 10 minutos y me volvieron a llamar de nuevo. Y ahí vinieron más personas ya, lo cual me llevaron al servicio y me dijeron que como sonaba la parte de mi zona íntima, me dijeron que me baje mi pantalón para que me podían revisar bien con la máquina. Y lo cual no encontraron nada, pero sonaba, seguía sonando la máquina. Y me dijeron que no podía rendir el examen y que tenía que ir a la fiscalía. Lo cual yo me puse a llorar y yo le dije que no, yo tenía que sí o sí rendir ese examen. Y supongo que habrán sentido bastante pena, no sé. Pero me devolvieron al salón y me dijeron que iba a venir un obstetra. Un obstetra para que pueda revisarme porque no tenía que sonar la parte de mi zona íntima. Lo cual volví al salón tensa, nerviosa y yo ya no podía dar el examen ya porque ya me había bloqueado bastante. Al final no vino ningún obstetra, no vino, yo ya estaba esperando, ¿no? Como cada rato me estaban sacando, yo dije seguro ahorita van a venir, me van a sacar, pero al final no vino nadie, no vino ningún obstetra, nada, y no me sacaron, lo dejaron así y ya, yo ya me sentía bloqueada, incluso yo estaba un poco llorosa en pleno examen, yo ya no podía, no podía rendir ya el examen, me sentía bloqueada, ya no podía, cuando miraba las preguntas solo marcaba ya. A veces ya dije ya lo que se vea nada más, ¿no? Porque es injusto, yo decía, Dios, ¿por qué me está pasando esto a mí justo hoy día? Tanto tiempo me había preparado, es mi segunda vez que estoy postulando. E incluso mi familia me dijo, yo sé que lo ibas a hacer en este examen. Y no sé, que sea justo, ¿no? Que hagan algo que es injusto lo que me está pasando y tal vez hay varias personas que les ha pasado esto, tampoco solo a mí, ¿no? Porque, como, o sea, ni siquiera tal vez saber los nombres de las personas que dijeron eso, ¿no? Y estaba llorando nada más, porque yo ya sabía que no había ingresado, y yo sabía muy bien porque me había bloqueado totalmente y las respuestas ya llegando dije, ah, no, esto estaba mal, me puse a revisar el examen. Y mi mamá en la noche ya junto a mis tías me preguntaron ya cómo te fue en el examen. Y yo me puse a llorar y yo les dije lo que había pasado. sobrina ahorita sigue todavía con la tensión porque no es normal que, pues, no está acostumbrada a ese tipo de situaciones que le ha pasado normalmente, ¿no? Entonces ahora todavía se siente como que nerviosa, impotente por no haber ingresado, ¿no? Porque la preparación que ella estaba teniendo, pues, era consciente también para que pueda ingresar a la universidad. Entonces se siente impotente y está un poco ansiosa que le ha dado, ¿no? Entonces, como familiar que somos, obviamente va a recibir una ayuda psicológica para que pueda, pues, sobrellevar la situación que le está pasando en estos momentos. Nosotros hemos presentado una denuncia a la Defensoría del Pueblo para poder ver este caso, porque, como le menciono, no nos había pasado. Entonces, lo que queremos ahora es llegar hasta profundidad de la situación, saber quiénes son las personas que le han mencionado su nombre, porque al momento de llegar ahí a mi sobrina le han dicho su nombre y el número. Entonces queremos saber qué personas han sido eso que le han mencionado a ella, ya que se dieron cuenta que no tenía el dispositivo y por eso le han dejado dar el examen. Pero que le estén sacando y poniendo de nuevo, o sea, como toda persona creo que hemos sido jóvenes, hemos postulado, sabemos que para dar un examen hay que estar tranquilos en ese momento y no pensar en nada y concentrarnos en este caso, ¿no? Mi sobrina es eso, ¿no? Que no le han encontrado nada. Entonces, nosotros queremos saber los nombres de las personas, así como digo, porque hoy en día, pues, requiere, para poder educarnos, pues la educación no es gratis acá en la ciudad de Huamanga, ¿no? Obviamente es un costo, entonces todo ello, la postulación a la universidad tampoco es gratuito. Entonces yo creo que las personas que han estado capacitadas para dar el examen de admisión, también no creo que por un chisme nada más vayan a una persona y le saquen, ¿no? Yo creo que hay que tener pruebas más contundentes para en este caso acusar a una persona que tiene un dispositivo. Ahí está, pues, wawqillaykuna pallaykuna. Kay panchanchikpa testimonio wawqillaykuna pallaykuna imam pasakusqa chay examen hora. Ya, examentaqa quytaqa qurqa, pero ya pues chaypiqa ninku ya tawmakuruni ninchik pues ya manañam riki mal sintikuruspaqa ya marcas por marcar nomás ya pues manaña riki allintaqa ni piensankipasñachu. Y tukuy kaykuna pasakusqanwan wawqillaykuna pallaykuna kaywan tukusunchik kay partita. Ima nichkantaq llaqta runa? Anulakuchun kay examen de admisión por presunto corrupción. Fiscalía intervinieron, Contraloría intervinieron, más que hay testimonio, falsa acusación, mana ni la mitadpas nasqachu ingreso kanchu, por lo tanto tiene que haber nueva admisión. Chayna nichkanku. Anulasqa kachun kay examen hinaptin huk musuq admisión kachun. Porque aquí, kaypi nichkan, karon corrupción. Karon corrupción. Ña redes sociales nisqanpi kaykuna puririchkanña, porque kay publicacionkuna redes socialespi puririkuchkan riki, y chaypi comentarios nisqankunapas kachkan achka rikaw. Por ejemplo, aquí dice, extraño que esto da a pensar porque warmi kaychanpis máquina sonasqa imaynanpiya karqachu chaypi ima maquinapas, no sé. Aquí dice también otro, a mí me pasó lo mismo en pleno examen, me sacaron para afuera solo a mí. Después de lo ocurrido le dije al personal, ¿por qué solo a mí y no a los demás? A lo que respondieron, nada. Después del suceso ya no podían seguir con el examen. Ahí está otro también. Entonces algo está pasando. Algo está pasando, pues. Imaynanpitaq Chay máquina sonaptinqa chaqa nichkan hamunqam obstetra chay revisanqa. Bueno, eso ya es cosas mayores wawqillaykuna pallaykuna. Maynaña delincuentetapas chaynataqa wawqillaykuna revisankuchu y es un examen de admisión. Y kaq nisqanpi hinapas mana gratischu wawqillaykuna pallaykuna kay admisión chay nisqanchik pago, es un negocio. Universidadkunapaq kay examen de admisión es un negocio. Chay aprobaq aprobaspa yaykurun, mana aprobaq mana, pero pagasqaykiqa anki yaykunki, mana yaykunki, pagasqaykiña manañam chaytaqa huk sultapas kutichisunkiñachu riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, ya ahí está, los llaqta nichkan rikaw, tiene que ima nichkanmi anularse examen. Tiene que anularse. Kaypi, nichkanchik, ña, cuarto despacho de Fiscalía Provincial Corporativa Especializada en Delito Corrupción de Funcionarios, paykuna chay interveniykurqa, kunanñataq Contraloría interveniykum. Contraloríaqa, bueno, mana Fiscalía hinachu rika, Contraloría simplemente tarisqanta kayta corregiychik, hagan un acto de correctivo nispallamiki. Mana correginkichu, fiscalíañam chay Contraloríakunapa chay observacionninkunata hapispa chay denunciakunata ruwanku rikaw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chayna llakiy kachkan universidad postulantekunapaq, mana chayllachu huk llakiypas kachkan para todos los estudiantes de beca 18 wawqillaykuna pallaykuna. Chaymantaña kay beca 18 manta rimasunchik, wakiqkunata avanzachaykusunchik. Kay Chungui Lamar, comunidad de Churca nisqanpis wawqi panichanchik machuchakuna yachasqa wawqillaykuna pallaykuna hinaptinsi wasin ruparun. Paypa sutinmi Luisa Román y Teodor Chuy. Wasin ruparuptin mana imayuq qiparullanku hawanpi pachachayuq wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente chay autoridadkuna riki kunankamaqa yanapakuyta chayachinkuña, defensa civilpas calaminata quykunqa, hatakuruy niykunqa, bueno, bueno chay yanapakuy mana llumpaychu, seguramente vecinokuna wakiqkuna riki yanapaykullanqaku. Incluso ni yapinpas kanchu, yapiwan ya riki colaboración ninapaqpas, porque wakiq asuntokunapiqa huk familiar, huk kaqninmi, bueno, ñuqaman ya yapiamuwaychik familiam kani, ñuqachik qusaq nispa chaynakunata ruwanku riki, kay asuntopiqa mana. Tukuy imachankupas machuchakunapaq riki chayman hapipachakuspam riki kawsakullanku riki, vidanta pasachakullanku, chaytachik lliw perderullan wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari wawqichallay panichallay. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Kay Comisión de Permanente del Congreso wawqillaykuna pallaykuna kay mama Delia Espinosata paymi chiqa fiscalqa porque kunan kay Tomás Galvezqa falso llulla fiscalmi. Manaña fiscaliaman kutiykunanpaq kay Congreso inhabilitación nisqanta ruraron chunka watapaq, chunka watas manaña llamkapakunqañachu. Total kay Congreso politizasqa kachkan mana ñuqanchikpaq hina kaqtaqa ya inhabilitamos. Pitapas maytapas chay abuso de poder nisqanta rurachkan kay Congreso y mana sayachiqnin kanchu porque justamente ama pipas sayachiqnin kananpaq runankunata riki chay wakiq instancias nisqankunapi churaparunku. Defensoriapi, aunque Defensoriapiqa mana llumpay atiynin kanchu. Tribunal Constitucionalpi, Junta Nacional Justiciapi y kikin kay Fiscaliapi kunan Tomás Galvez kachkan fiscal de la corrupción. Como ña Patricia Benavidesta perderunkuña ama chay pasakunanpaq ama yapatawan atiyta perderunankupaq ya. Delia Espinosa riki kutiykuypi atipakuchkan, por lo tanto hurqurunanchik paqwaychatañam nispa kunanqa paqwaychata hurqurunku wawqillaykuna pallaykuna. Pikunam chay votaqnin kachkan? Fuerza Popular, Alianza para el Progreso, Podemos, ahí está, pues Podemos, es parte de la corrupción, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Es parte de la corrupción. Perú Libre, Renovación Popular, Avanza País y Acción Popular, estas son parte de la corrupción, wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna manaña kay mama Delia Espinosa fiscaliaman kutiykunanta munachkanchu. Chaqa nichkani, Patricia Benavideninta perderunku rikaw por culpa de Junta Nacional Justicia, Junta Nacional Justiciapi allin qarikuna kachkarqa, chayta hurqurunku hinaspa runankuta churarunku rikaw. Y kunanqa fiscaliapi te Tomás Galvezta runankuta churarunku. Entonces, Patricia Benavideswan kay Tomás Galvez iskaychallanña munaychakuchkanku rikaw. Patricia Benavides como fiscal suprema y Tomás Galvez como fiscal de la nación. Wakiqkunataqa ya ripuychik ripuy, entonces chay controlachkanku todo el sistema judicial wawqilla. Falta solamente poder judiciallaña, poder judicial tapas faltachkanraq chawpi wataraq kay atiysapakuna ripukunanpaq. Y chay chawpi watapiqa imapas haykapas pasakurunmanraqmi wawqillaykuna pallaykuna. Ese es abuso de poder wawqillaykuna pallaykuna. Manam payqa runanchikchu, inhabilitamos. Payqa runanchikmi, ¿no? Payqa hinam siguinan, ¿no? Fuerza, fuerza, kutiykachinki. Pillaraq mayllaraq wawqillaykuna pallaykuna kallanman kay runakuna sayaykachiqnin suscha niyllapas niykuqnin wawqillaykuna pallaykuna. Manan kanchu. O manam rikurimuchkanraqchu nisunchik. Kay Congreso Fujimorista, porque kay wakiqkunaqa nisunchik ya, Alianza para el Progreso, Podemos, Renovación Popular, Avanza País, Acción Popular. Fujimorista kastakunamiki paykunapas wawqillaykuna beneficiakuchkankumi kay ley Fujimorismo, beneficiakunkumi kay procesokunawan, son tránsfugas como en tiempo de Vladimiro Montesinos. Pues wawqillaykuna paykuna Vladimiro Montesinos imaynatataq gobernarqa chay Alberto Fujimoriwan. Llapa runata qullqiwan rantispa. Pero Vladimir Montesinos más, más arteq karqa rikaw, kunanqa mana chayta ruwachkankuchu. Chay wiraquchañataq riki paqwaychata qunqayta qipaman kutiruspa traicionarunanmanta grabarqa rikaw. Pimanpas quykuq qullqita chay grabasqa riki lliwchap grabasqa, chaymi chay famoso Vladivideos. Kunanpas chaynallaya pasakuchkan, kunan rantirunku rikaw, al medio de comunicación, periodistas, rantirunku políticos del Congreso, wakiq hina Fujimoristaña riki huk huk pachakunawan rirqaku y kaqay qawachikuchkanku Congreso ukupi pim kasqankuta. Hina paykunallam kay Tayta Castillo hurquq, hina paykunallam kay Junta Nacional Justicia allin llamkachkaptin hurquruq ña nirqanchikña. Qallariyninmanta ñuqa nirqaniñam. Imam plan del Fujimorismo nirqani kay 2021 pi Tayta Castillo ganaruptillan. Castillotam hurqunqaku. Chaypam planificachkanku. Hurqunankupaqmi ahí tienen plan A, B, C nirqaykichik. Chaymantañataqmi qatiqnin planñataq llapa institucionkuna ocupay. Tenqa manaña pi Uno, dos, ahora sí. Tomás Galvez manaña paykunapa contranpiqa riki ima acusaciontapas ruwanqachu. Chaywanqa mama Boluartepas kusisqa kachkan. Porque chay guardasqa acusacionkuna churarayakunqa, pero haykapim chaykuna tikrasqa kanqa kay hamuq gobiernowan. Pero chaypas llaqta gobierno, allin gobierno yaykuruptin, pero kay hamuq gobiernotaqa qarquyta munaspa facilta qarqurunqaku, porque kunan kay Castillowanqa karqaraq diferentes poderes, Junta Nacional de Justicia, Fiscalía, aunque Fiscalía parece que Castillo kachkaptinña mama Patricia Benavides yaykururqa riki kamas chay trabajo ruraq riki, el único trabajo de Patricia Benavides karqa riki Pedro Castillo hurquy, chaypaqmi churarqaku, chaymi chay trabajontari cumplieron. Y kay Tribunal Constitucional simplemente amén, amén, amén. Kay corrupción favoreciqlla. Tribunal Constitucional kay Constitución defendeq mana ni Constituciontapas defendinchu. Kay Fujimorismo defendeqllaña rikurikurun. Kunanqa kay Tomás Galvezwan riki fiscaliata hapirunku porque mama Delia Espinosa huknin huknin denunciayta qallakuykurqa riki kunanpas rimakachachkan kay aunque lluqsiruspapas ñuqa kutiykuylla kutiykusaqa llapachantam kantumanta acusayta qallakuykusa anchayta miki manchakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Y mana kay fiscaliata kachariyta munankuñachu ya dueñakuykunkuña wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymanta imanintaq kay mama Delia Espinosa kikin ninrikaw kay inhabilitaciontaq ruwaykun es una venganza política. Ari chaymi wawqillaykuna pallaykuna. Es una venganza política. ¿Ah? Mana kay mama Delia Espinosallatachu inhabilitarunku Castillotapas manchakuchkanku, Fujimoristakuna manchakuchkanku, Castillom kaqlla atiyman kutiykuyta munachkan. Paypa runan kakuchkanraqmi que votarunqaku ya. Entonces sacamos de la carrera política como a Vizcarra, Vizcarratapas chay Congreso wichqarusqallanmantami mata chiqnispanku riki paqwaychataña kunanqa riki ni ni lanzakunantapas dejachkankuchu, ¿no? Aunque chay pasaqpi lanzachakuraraq, ganarurqaraq kay pasaq eleccionpiya. Kunanllan congresista kachkanman karqa kay Vizcarra. ¿Ah? Pero mana dejarunkuchu kunanqa Castillotañataq. Haykalla pillaraq mayllaraq kay Fujimoristakunata suscha niykullanman wawqillaykuna pallaykuna. Tiene que haber algo, algo kay Fujimoristakuna kayna chinkachinapaq wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi nichkanchik rikaw kay programanta pacha ama votasunchu chay wiraquchakunapaq nitaq partidarionkunapaqpas. ¿Ah? Chay chaynapi kay carrera política nisqanmanta hurquruptinchik quizaya susigarunmankupas. Chay hamuq gobiernoqa quizá rika kay ima pasasunkichik suscha señores de diferentes del poderes del Estado. Llamkaychik llamkanaykichikta nispa kunanqa kay poder judiciallañam faltachachkan, chayllañam faltachachkan. ONPEpas faltachkan, pero paykunataqa ñam ñam riki este manaña ima niswantaq manaña riki paykunapas cumplituñachu kachkanku. Porque ima denunciapas kanqa fiscalía ninqa simplemente no ñawinta wichqakuykunqa Fujimorismopa favorninpi ari nikuykunqa. Entonces manaña kay Jurado Nacional de Elecciones ONPEpapas llumpay atiynin kanqañachu. Chay Junta Nacional, chay wakiq poderkuna kaptinmi riki paykuna riki defendiqnin karqaraq. Kunan chaqayaw Pedro Castillota paypas lanzakuchkantaqmiki senadoman, amamiki lanzakunmanñachu riki, sosigachaykunmanraqmi, pero chay atipakusqanpi ñuqa nirqani manam Castillota dejanqakuchu, patatam venganza politicata ruwanqaku Vizcarrata hina, ayta nisqallay wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu kay mama Boluarte payñataqmiki chay vacancia por incapacidad nispa riki hurqurunku aw kay palaciomanta. Chaytas kunanqa kutichiyta munachkan. Chay ña abogadon presentaykunña chay chay porque chaywanqa mana riki ocupayta atinqachu cargokunata riki aw. Entonces chay incapacidad moral nisqanta anulachiyta munachkan, posiblemente anularachinqapas manapas, bueno, depende pues imaynaya congresanakuchkan riki aw, kunanqa manaña atiypiñachu riki Boluarte. Pero ichaqa Boluarte allin trabajota ruwaykurqa, quizá riki chaywan ninman, oy kay trabajokunatan qamkunapa casoykichikpi rurarqani, manachum kasuwankichik hinaptinqa rimarusaqmi nispa ama rimarunanpaq quizá upallachinankupaq, bueno, kasuchaykisaykiku pantarqanikuychiki ninqapas. Pero kaywanpas kay Boluarte manachusmi riki llumpay sunrachu kachkan, sichum chay vacanciata anularunqaku hinaptinqa kutiykunqamiki. Jirimiki kutiykunan Congresoman, Boluarteñataq kutiykunan Palacioman. ¿Ah? Porque sichum anulanqaku chay vacanciata hinaptinqa ya kutiykunqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaypaqsi riki kay sistema judicial nisqanman presentakuchkan. Aunque mana atinqachu kay sistema judicial riki manachusmi riki sayapakurunqachu porque ha sido normal, pues ha sido regular. Mientras Castillopapiñataqmi karqa irregular, pero Castillotañataqmi que por venganza política riki wawqillaykuna pallaykuna mana dejachkankuchu. ¿Ah? Kaqaya kaypi nichkan riki mana chayllachu, sino pensiontapas quwaychikñaya nichkan rikaw, ñamiki palaciota dejaniña kunan wakiqkunapa riki chay palacio dejaq pensionniyuqña, ya pensionllataña quwaychik nispa pensiontapas solicitakuykunña. Chaymiki achkaqña nichkanku manam kay pensionqa correspondenchu kay Boluartemanqa, incluso ex tribunales como María Nela Ledesma paykunakuna hina nichkan riki manam ima jaraunyanwantaq mañakun pensionkunatapas llapa runa masinchikkunata waqaykachispa wañurachispa no merece pensión nichkanku riki, más bien merece cárcel nichkanku riki, y chiqaptapuni chayna wawqillaykuna pallaykuna. Pero como paykuna atiysapakuna hinallaraq gobernachkan, aunque mama Boluarte karqa titirinku, pero mana entregachkanchu atiyman porque wakiq poderkunapi kachkan riki runankuna, como el caso del fiscal Tomás Gálvez. Delia Espinosa kutiykuptinqa quizaya chaypi isusiqa rikaw kutiykuptinqa acusaykurunman karqa, qallakuykunman karqa proceso, pero como Tomás Gálvezwanqa mana chay pasakunqachu. Hasta kay cargunku paqway dejanankukama wawqillaykuna pallaykuna. Pero ña presentakuykuña Congresoman seguramente kay punchawkunapi tratanqakuña rikaw pensión qunankupaq mana qunankupaqpas kay Congreso ukupi. Así que kay hina octubre killallapi, porque 20 de octubre riki hurqururqaku cargomanta, hinaptinsi chunka punchawllamanta presentakurusqa rikaw. Entonces ya kay octubre killa tukuypaq presentaykurqaña, entonces kay noviembre riki chayta qhawarinanku karqa. Bueno, Congreso riki chaytaqa churanan agendaman hinaspa chayta qhawarinqaku cualquier momento rikaw. Pero mana ñuqamanta qallaykuspa acuerdochu kanchik, más bien kay mama Boluarte rinan de una vez carcelman, pero chaqa nichkanitaq manam wawqillaykuna pallaykuna rinqaraqchu porque con kay congreso kay mama Boluarte uywakuqninkunami hinallaraq gobiernachkan. Kaqay Marianela Ledesma kaypi justamente kachkan publicación chaypi niwachkanchik rikaw chay pensión vitalicia de mama Boluarte manam correspondenchu, manam huk soltapas chaskinanchu porque llaqta runatam waqachirqa wañuchirqa nispa. Bueno, son opiniones wawqillaykuna pallaykuna, opiniones manam riki chay opinionqa de manera legalchu nitaq funcionananpaq hinachu, es una opinión. Kay congresopiqa congreso niykurunqa allinmi quykusunchik ya chaskikunqachik. Imaynataq haykaynatam harkakurusunchik chaqa leykunatapas ruwakaykamunku munasqankuta mana atichkanchikchu ni harkakuyta rikaw. Delia Espinosatapas inhabilitarunku igual mana atichkanchikchu harkakuyta wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi chaynallataq kaypi kay actor peruano Lazo Kovacs, es un actor wawqillaykuna pallaykuna pay ima nintaq kay Perupi imapas problemaqa es por culpa del fujimorismo nin wawqillaykuna pallaykuna. Mana primer actorchu chaynata nin astawanqa kachkan achka actores wawqillaykuna pallaykuna chay opinionniyuq. Este es un joven, Lazo Kovacs es un joven, participan riki achka kayna novelakuna, kay peliculakuna, chaykunapi creo que también es actor de Fondo al Sitio, me parece. Bueno, payta rikurqani achkaq achkaq chayna presentakusqankunapi rikaw. Entonces pay nin riki todos los problemas del Perú culpable Fujimori. Fujimori Fujimoripa nisqanmi rurasqanmi kay Perú llaqtanchikta kay problemaman apaykuchkan. Chaymi kay Fujimorismo chinkanan wawqillaykuna pallaykuna. Fujimorismo chinkanan es como los tucos pues. Chay purikuqkuna hinamiki kay Fujimorismo. Chay purikuqkuna imatataq ruwarqanchik? Chaqwata kay Fujimorismoñataq leyman hap'ipakuykuspa chaqwawachkanchik. Es lo mismo. El fujimorismo es terrorismo legal, chay tukukunañataq ilegal. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynallataq kaypi niwachkanchiktaq rikaw proyecto leytaq riki presentaykuchkanku wawqillaykuna pallaykuna desde Acción Popular. Yachasqanchik hina riki kachkan streamers, principalmente influencer. Chayqa lliwchapaq kanqa riki. Kaypi niwachkanchik influencerkunas kunanqa kay proyecto leyman hinaqa kananku tituluyuq. Y kayqa mana kay Perú-llapichu pasakuchkan, ari Chinapipas uyarirqaniñam. Chinapipas nichkanñas llapa chay redes socialespi publicaqkunaqa kananku tituluyuq, ya tienen que estudiar, kanqaña huk título streamer. Imaynam kan título abogado, contador. Imam qam kanki? Ah, yo soy ingeniero, yo tengo mi título ingeniero. Qam imam kanki? Ah, yo soy licenciado en comunicación. Pero kunanqa kanqaña, porque huklaw llaqtakunapipas kayqa pasakuchkanña, manam kay Perú llapichu. Kanqaña huk especialidad, título. Imam tituloyki? Yo soy streamer. Ah, yo soy youtuber. Yo soy tiktokero. Ah, entonces, ña Chinapipas qallaykunña chay gobierno chinopa nichkan llapa chay streamerkuna estudiachun. Kachun ña instituto o universidad con esa especialidad nimuchkanña. Entonces chay especialidadayuqllañam publicanan imatapas, mana cualquieraqa publicananchu nispa rikaw. Porque kunanqa cualquiera, cualquiera riki ima imachakunatapas publicakunku rikaw, chistitapas, anki cuerponkutapas, anki kay tipo investigación chaynakunatapas, turismo cosata imatapas rikaw. Entonces cualquiera, cualquiera puede publicar, mana kaypaq necesitanchu estudio, pero kunanqa ña kachkanña kay Perupipas propuesta. Chinallapiraq uyarirqani, huklaw llaqtakunapipas ña uyarirqaniñam. Kay internetpi imapas publicanapaqqa tienes que tener tu título. Entonces kay Perupipas ña chayta seguramente riki hukaqnin qawaykun rikaw hinaspa riki ya kay principalmente Acción Popularmanta niyku ya tiene que tener título profesional niwachkanchik rikaw. Influencer, kaypi niwachkanchik por ejemplo, influencer, streamer, creadores de contenido deberán tener título profesional. ¿Ah? Y kaywanqa niwachkanchik, por ejemplo, kay Huamangapi haykataq, a ver, kay TikTok, YouTuber, kay streamer o creador de contenido, haykataq kakunku. Mana pipatapas maypatapas sutinta rimasunchu, pero simplemente yaykuykuy kay Facebook nisqanman. Pipatapas sutinta churaykuy. Ima nichkantaq hanachampi página, músico, banda, dice, ¿no? En mi caso dice, mi página dice periodista, dice, ¿no? Así chayna tituluchayuq kachkan. Pero wakiqkunapiqa ima nichkantaq, a ver, aquí uno, vamos a ver, Abancay de la Pone, dice aquí. Aquí dice, bueno, kayqa riki manan chaychu, a ver, huk sutiwan, sutiwan. Entonces, chaynata niwachkanchu wawqillaykuna pallaykuna. Así que, ña kachkanña propuesta, así que todos los tiktokeros, chay redes sociales ninta, jalakunalla lluqsichkan cuerponkuta, riki imatapas chistita rimaspapas, yanqakunata rimaspapas, hurqumuchkanku rikaw. Aquí dice perfil creador de contenido, creo que, a ver, vamos a ver. A ver, chaypi qhawachaykusunchik, a ver, may chay. Por ejemplo, aquí dice, no, uno mana sutinta qhawaspalla, porque nirqani mana sutinta qhawasunchu nispa. Kaq kawrachampi nichkan, perfil creador de relés o creador de contenidos. Bueno, kay horankunapi kachkan, rikaw, tu universidad, etcétera, etcétera. Bueno, eso ya son ya cosas secundarias, niko. Entonces, a ver, huktawan qhawaykusunchik, a ver. A ver, aquí, ¿qué dice? Por ejemplo, aquí dice, ¿no? Por ejemplo, aquí que dice, perfil creador digital, dice, ¿no? En alguno dice creador de contenido, dice, ¿no? Ahí está. Entonces, manaña kunanqa pipas maypas facillataqa kay ley aprobakuykuptinqa kay Facebookman, YouTubeman subiyta atisunñachu. Vas a ser denunciado, no sé, imaya pasakunqapas, porque chaypi seguramente reglamentonpi ninqa, rikaw. Seguramente sanciones, multas, así que se viene, así que nosotros no tenemos problemas, nosotros nos hemos preparado para hacer este trabajo. Ya hemos llevado varios cursos, así que manam ñuqanchikqa riki kaykunataqa ruwachkanchik mana imayuqchu. Sí, nosotros sí, estamos preparados. Hemos llevado varios cursos, tenemos certificados y kaykuna ruwananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna. Bien, entonces más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari tukupachananchikpaq ña riki hora chayaramunña. Kayta riki paqarin rimarichkasunchik. Pero ichaqa kay huk partichata rimachaykuyta munachkani, aquí está. Partido Ahora Nación, ari hayninpi semanakunataraq qhawachkarqani wawqillaykuna pallaykuna, kay Partido Ahora Nación se cobrakuchkan 80,000 solcitos para candidatar. Qam riyta munanki senador, allá, señor senador. Qam riyta munachkasan senador niypaq, ¿no? Para Ayacucho. Querías ir como alcalde para Vinchos, ya, paga tu 80 luquitas, 80 solcitos. ¿Qué tal? Negocio, kay partido formaypas un negocio, wawqillaykuna pallaykuna. Chaykuna riki chinkachina. Y chinkanqama kaykuna huk punchaw, huk punchaw, kay constitución actual con la constitución de kay tikrananchik, porque ña Ecuadorpipas tikrachkanku, ña Chilepipas, bueno, atichkankuraqchu imayna situacionpi chay constitución ninku kachkan. Chay punta constitución manchusmi kutiykun, Ecuadorpipas tikranqakuña ahí. Kay Perupipas kachkan ahina mañakuy. Kunan seguramente candidateaspanku ninqaku nuevo constitución nispanku riki aw. Entonces chaykunata riki qhawarina kachkanqa. ¿Qué tal tayta Alfonso López Chao, chao, chao? 80 solcitos cobrachakuchkan wawqillaykuna pallaykuna a todos sus candidatos. Kay Huamangapipas pikunam richkan kay candidateaq. ¿Qué estará pasando wawqillaykuna pallaykuna? ¿Qué estará pasando kay partidokunapi? Bien, entonces chaykamalla wawqillaykuna pallaykuna kunan kay programallanchik. Paqarinkunaña riki mas willakuykunata qipirikuykus chayamuchkasunchik, paqarinchik rimana kanman kay beca 18 nisqanmanta rikaw, es amplio, mana kunanllaqa atirusunchu, más o menos con unos 20 o media hora rimanapaq kachkan riki. Ripukullani. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimari.